Nalito ka rin ba kung paano bigkasin ang zhi, chi, si, zi, si? No worries, let's practice today. Number 1, zhi, zhi, para siyang juice pero mas malalim. For example, 我知道, 我知道. Like, I know. Next, chi, chi, para siyang chicharon pero medyo may air. So for example, 我要吃米饭. So I want to eat rice. Next, shi, shi, para siyang shh, quiet. For example, 老师 teacher. Next, zi, so para siyang dizzy kung basahin. For example, 早上好 good morning. Next, ci, para siyang tsinelas kung basahin. Ci, ci, ci. For example, 这个词很难. 这个词很难. This word is difficult. Next, xi. Si, si, para siyang siyempre, siyempre. Si, si. For example, Xi'an. Xi'an 是很美丽. So, Xi'an is beautiful city. Last one. Si, si, si. For example, 司机, 司机, driver. Or you can say their driver is good. 他们的司机很好。司机很好，他们的司机很好。That's it for today，再见。